Ya khezwo vhasubi vhashu lunch time experience ri hanefha Ṱhohoyanḓou hune ndo ima hafha moḽoni, ndi mvusuludzo ri khou suvha, ndi lunch time, ndi khasho ya vhathu vhathuni. Ri khou amba na vho mamasi vho mia vhana vho hola mundende wo gonya. Ri khou amba na vhori zwavhuḓi vhuḓi sa khasho ro swika, khasho i swika vhathuni. Ri hanefha mvusuludzo ri khou mamareja zwino vhasubi vhashu ri ri khou tou u haseledza na vho mamasi vho mia vhana, ri pfha uri vha khou tou ri mini musi vha tshi amba uri vho hola na 350. Kani ndi mbo ḓi ri ri khomela vho tou ḓadziwa vho mia mukenekele. Hezwo ndi khou ṱanganedza muṅwe na muṅwe na khou ri ntumbui ri hanefha ri khou suvha, ndi ntumbu mapfura on radio khasho ya vhathu vhathuni vho mamasi zwiḽiwa zwiṅwe na zwiṅwe na zwisevho zwiṅwe na zwiṅwe zwi hone. Vhamamaredzo khou ri ṱanganedza kha vha ndi ri vhe ri khou tou suvha nga to ralo. Heno ndi khasho ya vhathu vhathuni twi live Ṱhohoyanḓou mvusuludzo hune ri khou amba na vho mama city hune ri dovha ri khou tou suvha zwavhuḓi nga maanḓa. Vha songo hana uri khasho yo takuwa, i takuwa ngo to ralo, kha ḓo ri ri swikule zwavhuḓi yani. Ndiyo khazwo ndi musi ri roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa hanefha hune zwino hafhanoni a hu khou ṱoḓiwa muthu ane a nga ri sesi a imele nyana nga ngithi. Hafhanoni a hu khou ṱoḓiwa vhathu vhane vha nga ri a vha khou nyaga u tou amba musi vha tshi khou amba uri hai no ntumbui na rine ri vho mamasi fhedzi ri khou funa hezwinoni. Ndi khou amba uri arali vha tshi khou ri vha life thwi hafha hune ri tou vha hanefha Ṱhohoyanḓou zwino a vha ḓo tou mbudza zwo ri ṱhamusi ndi mia vhana ṋamusi vho vhuya vho fara makwanḓa a thi zwino ri khou tou suvha thi ri ndi musi khasho i thwi hanefha Ṱhohoyanḓou hapfi tubu ima ndi zwino arali mamasi wanga a tou vhuya na zwikhwikhwi nga mundende hai ntombo ho funa no zwi amba ni songo vhuya na thoma no zwi amba hezwo. Hei khasho ndi khou livhuwa nga maanḓa ntombo wei ndi pfi nkhumbeleleni hei cell number dza hoyo ufhio na vhana vhashu ni khou vhona mini fhiwe vho mia vhana vha ambara zwavhuḓi nga maanḓa vhathu vho no khou ri a King Superman ni gai ni zwavhuḓi vhuḓi ri hanefha hei vhasuvhi vha khou suvha nga mini. A ri nṋe ndi pfi Tshivhase Phumudzo ndo vhuya a ri ni ḓo rwiwa zwi vha problem kha muthu o no khou ri hai ndo hola musuvhi. Vho mia vhana we vhudzani vhafumakadzi vha vhewe uri fono a i vhewi nga murahu ṅwedzi hafhaḽa thada masiari thi ri muṅwe maḓi ri King Superman i ra nṋe ndi to ḓiambela thi zwino na vhathu vhane vha to shuma u to ḓiambela hapfi musubi wei arali a mufumakadzi wanga o vhea founu nga murahu hai hu na zwine a khou dzumba hai arali hu na zwine a khou dzumba vho a ri ḓivho mara khasho i khou takuwa ri hanefha Ṱhohoyanḓou hapfi hei ntumbu yo ima ndi ambe thi ayi wanga mufumakadzi na musi o hola kana a songo hola wa vhona ri King Superman habe ni khou ri humbudza hayani sorry a ro khetho boy ini mara ro livhuwa. Zwino a thi ḓivhi zwori arali vha tshi khou vhona mufumakadzi wavho a tshi khou kana o renga zwine a khou renga o ṅwala list hune ḽa khou pfi o ṅwala list o hangwa iḽa zwe vha mulaedza a nga vho hangwa mini na he vhasuvhi a nga vho hangwa mini maṱamaṱisi o rengiwana ri khou tou vhudzisa hezwi ndi khou tou zwi vhudzisavho o rengiwa maṱamaṱisi na he vhasuvhi gwengwelele i thada mama rojawe ima ndi ni vhudze a ri na inwi musubi suvhelelani hanefho kha mamas. Okay ndi khou funa nga maanḓa vhafumakadzi ndi vhathu vhavhuḓi vhasuvhi. Lunch time ndi musi ri khou tou mamaredza zwavhuḓi nga maanḓa ri hanefha Ṱhohoyanḓou mvusuludzo vhasuvhi we mathina ni khou itisa hani zwi khou vhonala na kha vha ḓo vhudza mufumakadzi wavho a sathu tou bva tshoṱhe kha khombo ri a thekhisini vha ri hei mia vhana ni vhuye na mutshaini na hu na mutshaini na hupfi mini zwa zwo koḓela mutshaini a ri yeah mutshaini u ṱoḓa na nḓuhu hapfi ntumbuwe ḓo ri thoma ni tou imanyana inwi thi iya hai ndi kha ḓi shumisa vha nyadzula hai zwo lu hapfi ntumbu mutshaini u a ṱoḓea he ntumbu ri roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa ḓuvha ḽa maṱhakhenisa. Hune vhasuvhi vha khou sumbe kha sendelangi muḓulu vha khou sumbedzisa vhutsila hapfi suvament zwi a ṱoḓea hezwo, zwi a ṱoḓea. He vhasuvhi kha vha ambe na nṋe, nṋe ndi ambe na vhone, ndi musi ri roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa hanefha hune vhone vha tshi khou amba, nṋe ndi ḓo vha fhindula zwavhuḓi nga maanḓa. Khasho yo takuwa i ri khou livhuwa nga maanḓa vho matshonise vha ṱoḓea, ri khou amba uri na matshonise vho mia vhana ri khou amba thi ri vho mia vhana ḓo nto ri vhudza matshonise zwavhuḓi vhuḓi u swika u ṱoḓea hu tshifhinga tshingafhani. Ri khou amba uri arali vhone vha tshi khou ri a nthumbuwei matshonise ṋamusi kha to hangwa, hey ni khou tshintsha khadi vho mia vhana. Okay. Matshonise ri khou vha thada ri ka lunch time experience vhasuvhi hune yo ndo no ḓowela lunch time experience, ri ka lunch time exclusive. He ntumbu wanu wo dzhena na mundende hayi mani a ngo dzhena. He takalani khou livhuwa nga maanḓa a ri musuvhi wei ani nga mbiseli na washu hayi sorry vhasuvhi ri khou vhudzisa uri ntumbu mushumi wa biko okay mara ndi zwa mini zwo sokou foda vhathu vha khou ḓi tshimbilela inwi ni ḓo ri na ri khou foda vhathu khasho i khou tou hasha thwi hanefha Ṱhohoyanḓou. Hei thada musuvhi muhulwane Afrika Tshipembe ni ri matshonisa enda ntumbuwe wanani musadzi muthihi vho ei ṋamusi ai okay sorry vhasuvhi nṋe thi nyagi mufumakadzi wa mundende ṋamusi hai ntumbu yo nṋe ndi pfhi Redo Tate mulaudzi ara ndi khou tou ni mphepho tshanduko Max a ri musuvhi ni songo ri dzhiela vhasadzi ha vhathu vhashu. Lunch time exclusive vhana musuvhi muhulwane Afrika Tshipembe ḽoṱhe hune ri khou tou mamaredza zwa maṱhakheni vhukuma. Ndi khou vha livhuwa nga maanḓa vhasuvhi ri khou mamaredza. Okay ntumbuwei irani ndi ambe na nṋe khombo vhuyelwa na maṱamaṱisi yo zwino zwino ndi tovha ndi sa ḓivhi zwori he vhasuvhi hu na ḽa zwo pfhi hu na special ri khou amba vho na hu na special tsha maṱamaṱisi ndi pfhi Lebo Prince Mashaba ntumbuwei. He ntumbu ni litshe zwa u bvisa vhafumakadzi vha vhathu ngauri vhaṅwe vhanga vho bva na vhafarekane vhavho. Hai ma ni ḓo ri ṱalisa hai. Nṋe ndi mushumoni, nṋe ni songo gudisa zwo ndi shumisani ndi mushumoni. Ndi khou ita mushumo wanga. Thongo ri ndo ḓo foda muthu nṋe ndi ri khasho khayo. Vho mamasi vho hola ntumbuwei hei khasho kha iye vhathuni mama raja hei kha iye k change livhuwa nga maanḓa. Ne ri khou hasha thwi ri hafha mvusuludzo. Hei ntumbuwei ima ndi ambe na nṋe ri hanefha Germiston ndi khou sokou suvha. Okay zwino vhane vha vha Germiston vha tshi khou ri mumamaredzi muhulwane Afrika Tshipembe hei a red mundende ndi mundende ntumbuwei ndi Blue Monday, Blue Monday. Hupfi ntumbuwei ni a ḓivha ndi a zwi funa nga maanḓa, ndi a zwi funa nga maanḓa ndo hola mundende mia vhana vha tshi khou ri oi a vha to vhuya na mutshaini mia vhananga. He ni a ḓivha ni a ḓivha a ri ntumbuwei khasho ya vhathu vhathuni a si khasho ya mavhona. Ndo livhuwa Tshivhase Phumudzo ri vha ḓo dzhavhula iPhone heyo tsho. Okay ita vimbei. Okay ndi khou livhuwa nga maanḓa Phumudzo ipfani hafha. Shepherd Truth Muhali a ri Dragon hey i tshimbila na gonzi he vhana vhashu. Okay ntumbuwe ri khou livhuwa nga maanḓa ni vhathuni ri khou zwi vhona thwi hanefha Ṱhohoyanḓou mvusuludzo. A ri ntumbuwe nṋe ndi pfhi Phindulo Max Emmanuel a ri gokho ḽihulu ḽa vhathu vha tsireledza. Okay masheleni hanefho zwino a thi ḓivhi zwori vhathu vho no pfhi vha dzhiela zwipatshi zwiḽa hapfi tshipatshi tsho dzhavhuliwa hu vha ho to itea mini vhasuvhi ntumbuwe hapfi ndo dzhielwa tshipatshi wee ṅwana mnyaka. Hai ndi pfhi Mpho Rolet Managa ntumbuwe mawashu ṱoḓa mufumakadzi mawashu ndi khou ṱoḓa musadzi ndi Rustenburg. He vhathu hu na Bolt ei thada musuvhi wei ndi khou ni funani ndi masiari hapfi King Subamente. Hai nṋe tsha muṅwe khombo to amba na inwi thwi iya he musuvhi iya na nṋe ndi khou tenda khasho ya maṱhakheni. Nṋe ndi pfhi Tshinetise. Ni ri mini tshine a ri ntoboe ndi khou nyaga u rengeliwa mabanana kho livha nga maanḓa. Selina. Ndi ya khasho. A zwi khou tou ita ndi khasho. Mara fhedzi ṋamusi ndi ḓo vha ndi khou ṱanganedza. Hapfi mumama ro zwavhuḓi vhuḓi musubi ṋamusi nga lunch time ni khou tou nwa mini? Ri roṱhe thi. Hey. Hey. Zwino huna tshiḽa tshifhinga tshine musi khasho iyo vhathuni hapfi i ḓani nga ngeno nga gai no. Ndi ḓe nga gai na hezwo ndi ḓe nga gai a ri ni shapu mada ye thada ndi yone vho Sibonelo. Ri hanefha vho mamasi vho hola. Thada. Zwino kha vha ḓo tou mbudza vhasubi. Ni a ḓi tou swika na ri no hola ṋamusi ne ri hai ndi khou nyaga ya maintenance. Hey? Ndi khou farisa muna wanga maintenance. Kha vha ḓo tou mbudza vha mbo ḓi tou swika vhe ri ai musubi ḓo lutho ndi tou amba nṋe ndi khou farisa muna wanga maintenance. Hey, thada no hola. Hey, ndi masiari vho mia vhana a ri ntumbuwei ndi pfi Tshivhasa ndo vhuya vho nifha Dragon mia Junior na hey, zwi a vhavha. Okay, imani hafha ndi ambe na Thina Ndavha. Hey, Thina Ndavha ni ri mini? Ni nga gai ndi ḓe ndi ni rengele biato boy vhathu vha uri zwa kuma vha ḓi tou ndengela bia ndi mushumoni. Hey, ḓo ḽa mushumo. Ipfani hafha nṋe ndi pfi Mukovhe Brian Makhato a ri ḓani mvusuludzo ntumbu ndi hanefha thwi hune khasho i khou suvha i hanefha nga nḓila ine ya vha ya maṱhakheni. Musubi we i ra nṋe ndi pfi Phesi NP Nthambeleni a ri musubi ḓani ndi ni rengele iṅwe Dragon. Mukegulu kha vha pfuke ndi nga si bvise betsho ndi nga si bvise. Ndi pfi Casper Maguba ntumbu we suvament wa vho riṋe khou livha nga maanḓa. Ya huna zwithu zwine vha funa u zwi funa nga maanḓa musi mia vhana vho hola. Heyi he musubi ni ri mini zwavhuḓi vhuḓi inwi ni ri mia vhana vho hola. Thada na vhakegulu na vhakegulu vho hola vho holiswa. Supermet ya hei khasho ndi a ri ntumbuwei nṋe ndi pfi Aluwani Nḓou hafha a ri ndo vhona muthu wa mungana wanga o fasiwa hafha na hai vhe vhuima zwavhuḓi vhuḓi nṋe ri khou amba na vho mamasi hafhanoni hapfi hai ntumbuwei arali musubi ni tshi ḓo vhona muthu wanga o fasiwa hai khasho i khou sokou hasha retu dzi ḓo vhuya nga maanḓa. Zwino nda humbula u vhudzisa mani hino ndi mbudziso kha vho mamasi vho mia vhana kha humbula vhudzisa uri makeup ya ṋamusi i vha i hani. Khasho i khou zuma vhathu musi hai anafha a thi ngo zuma vho. He musubi ḓo ni tou thoma ni tou imanyana hanefho lolo zuma mini musubi. Ndi masiari lunchtime exclusive. Ya ndi a funa u renga luswielo. Huna tshiḽa tshifhinga tshine vha khou renga luswielo i vha vha tshi khou tou rengela luswielo hu a swieliwa vhusiku na khou amba uri hu tshi tou pfhi vha tou vha na vhudele vha swiela na vhusiku vha ri he musubi ḓo thoma ni ime afho nṋe ndi a swiela na vhusiku. Okay, ha zwo luga arali vha tshi swiela na vhusiku vho hai zwo luga. He musubi ḓo ri ndi khou nyanga u amba na ini nṋe ndi pfhi Nancy mawashu ndi khou tou humbela ntumbu we ḓo tou eda vho mawashu hai a thi khou mu wana ḓo tou uri ndi thome ndi koni Nancy. Huna madzina a vhasidzana nga kana ena vho Nancy kana Mincy.